Það er Arnar Elí restur af stað. Æðislegur bíl, Allin. Sjáuð þetta? Bítu nú við. Allir löðrandi léttir. Hann nær þessu bíli. Wow. Var hann með eitt dekk inni? Það er Arnar Elí restur af stað. Æðislegur bíl, Allin. Sjáuð þetta? Bítu nú við. Allir löðrandi léttir. Hann nær þessu bíli. Wow. Var hann með eitt dekk inni? Þetta var svo sannarlega ekki all in. Arnar getur lauma sem á stað. Hann Arnar hér í stiku. Arnar, svo þetta taka góða vinstri beygju þetta. Þetta vel gert, vel gert. Sjáum við þetta? Hörðu, næstu því. Og svo bara vinur. Reyndar vissir hann af hlýðinu en upp áraðan kemur hann gott kopp. Þá fer all in af stað. Ætlan fari all in. Hann hún að nöðu sér í eina refsingu nú þegar. Laumar hann sér hérna fram að barðinu. Kemur niður. Beigjan í brekkunni. Sjáuði þetta? Vel gert! Held að séum að gera allinn. Já, já, búið að setja öndun á hann og allt klárt. Og þá fá það að sjá það. Startar flatan stráksi. Tilraunin var góð, byrjaði vel. Leit bara gríðanlega vel út. Vind og góð ferð. Svo það bara það. Þetta að maður missir hann.
Kampaðsvöld, rétt að Úlustu sporti, þeir fara með ferðamenn. Þeir borðið þá, wow, pakka, Ríkaður er þetta að bremsa stíl.